Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, ngu na shakram ai. Dai ni kalang bai rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la na matu ga baw hku na gaw, Yesu gaw Hkristu nan rai nga ai, ngu ai ga baw hta rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Shawng nnan Chyum daw hpe hti mayu ai. Yawhan a shagun dat ai laika 1 daw kaba 5 kaji 1 hta, Yesu gaw Hkristu nan rai nga ai, nga nna kamsham ai wa kadai rai timung, Karai Kasang kaw nna shaprat ai wa rai nga ai. Ndai mungga hta yu ai shaloi, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, Yesu gaw Hkristu nan re ai ngu hpe e, ndai kaw pahkam tawn da ya hpe mu lu ai. Teng gaw dai ni ndai ahkying aten hta anhte hpa kaning nga ai law wa a ta nga shaloi, Yesu gaw Hkristu n re ai, Yesu hpe sha kam ai ni gaw nga rai de sa na nga ai ga ni grai law wa. Teng gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe shadum let n-gun jaw mayu gaw, dai ni na ahkying aten hta Satan mungga grai tsun taw sai ngu hpe nambat langai dum shangun mayu ai. Hpa majaw da ngu shaloi, Satan gaw Chyum laika lang na sha Hkristan ni hpe gunglau na re. Madu Yesu Hkristu mungkan ga de du sa nna, nhtoi 40 ya shi lusha kam ai hpang, Satan nat gaw Yesu kaw du wa ai. Mahte laika daw kaba 4 kaw anhte yu yang mu lu ai. Satan nat gaw Yesu kaw du nna shi hpe gunglau ai. Gunglau ai shaloi, Yesu hpe gunglau ai shaloi, kaga ga si ni n lang ai, mungkan ga si ni n lang ai. Chyum laika kaw rawng ai hte maren, mungga hta tsun ai, Chyum laika hta tsun ai ngu ai, Chyum laika hpe madi madun nna, Yesu hpe gunglau ai re. Dai gaw, dai ni kamsham ai anhte Hkristan ni hpe, Karai Kasang a kasha ni hpe, jahten na matu, gunglau na matu, lam shadam na matu gaw, Satan gaw ngai galoi mung tsun ai, n kam n sham ai ni hpe galoi n jai ai. Kamsham ai nga, Chyum laika lang ai ni hpe, mungga hkaw ni hpe sha jai na re. Dai ni Satan mung mungga grai hkaw taw nga sai. Rai timung, Satan tsun ai mungga gaw nang hte ngai hpe lam shadam ai mungga re. Na a makam hpe shanut shangun ai gaw Satan kaw na sa ai mungga re. Satan gaw dai ni grai na zen ai wa re ai. Dai majaw, mungga hta anhte yu shaloi, hpa hpe mu lu ai ta nga shaloi, Chyum mungga hta anhte hpe asan sha tsun shadum da ai lam gaw, Petru a shagun dat ai laika 1 daw kaba 5 kaji 8 hta, nanhte htau li htau la rai nga mu, a maja nga mu, nanhte a gumlau wa ngu ai nat gaw kadai wa hpe mahtang mayu kau lu na, nga nna shabam ai hkanghki zawn, ningwan kahkrang hkawm nga ai. Satan gaw dai ni anhte kamsham ai ni hpe, Hkristan ni hpe, Karai Kasang hte daw hka mat ga, Karai Kasang hte tsan wa hkra, mungga hte yit wa hkra, mungga hta asak n hkrung hkra, tengman ai mungga hpe n chye na hkra, galoi mung anhte hpe shabam ai hkanghki zawn, gara wa hpe mayu kau na, gara wa hpe jahten kau na, ngu ai hpe shi galoi mung galaw nga ai. Dai majaw, ndai kaw anhte ni n lawm mat u ga, dai mungga hta anhte langai hpra gaw htau li htau la rai nga ra ai. Dai ni ndai hpang de law law tsun ai gaw, Yesu gaw Hkristu n re, Hkristu hpe kam yang she, sumsing mungdan du na, Yesu hpe sha kam ai ni, sumsing mungdan n du ai. Yesu hpe Hkristu ngu na n hkap la, Yesu gaw san san, Hkristu gaw san san ngu na hkap la taw nga ai ni ya grai law wa sai. Dai ni anhte grai na taw sai. Rai timung, dai ni n-gun jaw mi gaw, Yesu hte Hkristu ngu ai kaga ga n re ai, dai langai sha re ai ngu hpe tsun mayu ai. Dai majaw mungga hta tsun ai, Yesu gaw Hkristu nan rai nga ai. Yesu gaw kaga, Hkristu gaw kaga ngu ai n re. Yesu gaw Hkristu nan rai nga ai. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hta, anhte kam ra na makam gaw, ndai sara wa kaning ngu shingnyam tsun nga ai ngu ai hta na, Chyum laika hta mungga hta Yesu Hkristu gara hku tsun da ai, anhte hpe gara hku kam ra ai ngu hpe Yesu gara hku tsun da ai, ndai hpe anhte Karai Kasang a mungga hta anhte hkam la na matu re. Yesu gaw Hkristu nan rai nga ai, nga nna kamsham ai wa kadai rai timung, Karai Kasang kaw na shaprat ai wa rai nga ai. Yesu gaw Hkristu re ai ngu na kamsham ai ni gaw da, Karai Kasang shaprat ai ni re ai. Ngu mi gaw, Karai Kasang a kasha a jet ni re, Karai Kasang lata la ai ni re, Karai Kasang kaw na re ngu hpe tsun mayu ai re. Dai gaw, Yesu gaw Hkristu n re ai, Yesu gaw kaga, Hkristu gaw kaga, ngu ai ni hpe gaw, Karai Kasang kaw na n re ai, ngu hpe asan sha dai ni mungga hta anhte mu lu nga ai. Dai majaw dai ni, tsawra ai mungga hkam la nga ai nu wa hpunau ni, anhte na asak hkrun lam hta dai ni makam grai ahkyak ai. Na a makam n yit mat u ga, na a makam n hten mat u ga mung, dai ni anhte grai anhte na makam hpe shangang ra ga ai. Dai majaw Chyum laika hta mung anhte gara hku kam ra na, gara makam gaw madung re ai ngu hpe Yesu Hkristu mung anhte hpe tsun da nga ai. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 11, kaji 25, 26 hpe ngai hti na, bai Yesu gaw, ngai gaw bai hkrung rawt ai lam hte asak hkrung ai lam rai nga nngai. 26 hta, ngai hpe kamsham ai wa gaw si mat timung, ahkrung nga na ra ai. Asak hkrung nna ngai hpe kamsham ai wa kadai mung, si ai galoi mung n hkrum na ra ai. Ndai gaw Yesu tsun ai. Yesu gaw, ngai gaw bai hkrung rawt ai lam hte asak hkrung ai lam rai nga ai. Anhte na asak hkrun lam hta i, anhte a myit masin kraw lawang hta kam ra na, hkap la ra na, jaw ai lam langai mi gaw, Yesu Hkristu ngu langai sha re ai. Yesu gaw kaga, Hkristu gaw kaga n re, dai langai sha re, ngu hpe anhte nambat langai kam ra na, dai majaw dai gaw Yesu tsun ai gaw, ngai gaw bai hkrung rawt ai lam hte asak hkrung ai lam rai nga nngai. Yesu Hkristu gaw shi hpe kamsham na lam hpe tsun da ai. Kamsham ai shaloi kaman ni la n re ai, hpa majaw kamsham ai ta ngu shaloi, Yesu gaw, shi nan nan tsun ai, ngai gaw bai hkrung rawt ai lam, asak hkrung ai lam. Yesu shi nan nan hkrung rawt ai wa re ai, Karai Kasang re ai, asak hkrung ai wa re ai ngu hpe, dai ni ndai mungga hta anhte hpe tsun da nga. Ngai hpe kamsham ai wa gaw si mat timung ahkrung nga na re. Dai Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu kaw na, dai Karai Kasang gaw dai Yesu Hkristu gaw asak hkrung ai wa re, hkye hkrang la ai wa re ngu hpe, kamsham ai wa gaw si mat timung ahkrung nga na ra ai. Dai ni anhte mu lu ai ndai hkumhkrang, galau mat ai, si mat ai, n sa n rawng mat ai, rai timung, anhte a wenyi gaw htani htana ngarai ngu de n sa ra sai sha, Karai Kasang san tawn da ai kamsham ai ni a shara hta ning rai nga na re. Asak hkrung nna ngai hpe kamsham ai wa kadai mung, si ai galoi mung n hkrum na ai. Dai majaw dai Madu Yesu Hkristu ngu ai hpe, anhte asak naw hkrung nga jang, anhte rai n si yang asak naw hkrung nga jang, dai Madu gaw asak hkrung ai wa re ai, hkrung rawt ai wa re ai, ngu ai hpe, anhte rai n si shi yang kamsham ra ai. Kadai hpe kamsham na, Yesu Hkristu ngu ai Karai Kasang hpe anhte kamsham na matu re. Dai ni masha law law gaw Yesu gaw ngu ai gaw shinggyim masha re, Karai Kasang n re, Hkristu she Karai Kasang re ai, ngu ai lam ni hpe dai ni sharin achyin taw nga ai. Dai majaw, ndai makam lam ni hta anhte ni lam n tam mat u ga, Yesu Hkristu ngu ai Karai Kasang hkye hkrang la Madu, dai Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni gaw, Karai Kasang a kasha tai nna, si ai galoi mung n hkrum na. Rai timung, dai ni anhte sadi maja ra ai gaw, Satan bungli grai galaw taw nga sai ngu hpe, anhte Hkristan ni sadi ga maja ga, Satan mungga grai tsun taw nga sai. Rai timung, Satan tsun ai mungga gaw na a makam hpe shanut kau ya na ra ai. Dai Madu kaw na sa ai, Karai Kasang kaw na sa ai mungga a jet, dai Karai Kasang tsun ai mungga gaw anhte na asak hkrun lam hpe lam n tam shangun ai, n shuk shangun ai, anhte a myit hkumhkrang, myit masin, wenyi yawng mahkra hta asan sha chye na shangun ai gaw Karai Kasang a mungga re. Na a asak hkrun lam hta shuk taw ai ni hpe pyi naw gaw jasan ya lu ai gaw Karai Kasang a mungga re. Na a asak hkrun lam hta san taw sai hpe pyi naw gaw bai jashuk kau ya lu ai nga kaw na gaw, ndai gaw anhte hpe gunglau ai, anhte hpe jahten ai lam re ngu hpe, dai ni tsun mayu ai, n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, mungga hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte langai hpra na asak hkrun lam hta, makam lam hta anhte lam n yit u ga, Madu Yesu Hkristu tsun ai hte maren, Yesu gaw Hkristu nan re ai ngu hpe, anhte langai hpra gaw kadai mung n nyet kau ai sha kamsham let, dai makam tengman ai lam hta anhte matut nna, asak hkrung ga ngu na mungga hte n-gun jaw dat ai yawng hpa hte hpe Karai Kasang matut nna, shaman let chyeju jaw let chye na shangun u ga.